Kardom, pini birta pangjang thanbang, neli Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Pirthe non apor 21st century pusi pulo. Pirthe ke ripak alongsi do lapusonsi pulo. Sita, pirthe kachingthur atemon kejap dam longle adim non puta dolang. Kachingthur amo pu kopi aphansi kipudam, non pu anta kachinine arong dolang. Tangte konatlo labangso arong kedo? Lake nahok ta kali, dak Karbi Anglong arlo matsi dolo. Karbi Anglong arlo ta konat ahavar lo? KAT News a Deputy CEO Biren Singh Enghi pen kapangrum abirta pangjang tolang-ik sinang. Non neli kedobom lake West Karbi Anglong arlo, Jirikindeng thana kepangkang pon labangso thana angkang arlo kedo Sar Ucha pu arong. Sar Ucha pu arong pulo tangte lake non het non din arong kali. Ladak ke ha areng kelok adin ahut pensi kabochi sonsi arong. Arta kedojing isi arong. Seta labangso arong along sorkar pen kopisi kipi do, kopisi sorkar pen kerap do, ladak don ko-an do, latum sorkar pen kelong kopilo, tovar kevang kedam atovar konatlo, latum keso chelanglo pulo tangte konatsi keso chelangdam, osomar lo kepacharli aphan school do ma ave, akaprek kaprek sorkar development ladak kopi pisi nangkele ma nangkelele ma labangso karjui aphansi neli labangso arong along pini vanglo. Neli vang pen neli ladak kadokave arong si le cherok chetong-et pusitame penang an abang pudum kechetonglo pusi neli alanglitum aphansi neli arju ponji, labangso arong arat atum kopi pisi non an kelong ma kelongle ma. Lasi neli kechengsi nangliphansi nang-arjupo, nanglitum labangso arong along ningkan ko-an pleng-etlo, komantu adin masi kabochi? Nelitum non kedotang ne ove pho bak dolo. Ove pho dolo. Di. Ha areng kelok adin ahut dolo he. Oh, kalang. Tangte labangso an abarim arong aphan Karbi Anglong Autonomous Council itum Karbi MP, Karbi MLA, Karbi CEM atum pen dak kopi pi avarsai si nangpele pon? Non kedamtang an ne punang pulote nelitum aphan ke thangnat ta avelang. Thangnat ta avelang. Avelang. Nanglitum lo kacharli avarsai dak do ma ave? Ne LP school do seta ahut pen ke master ta dak rong methang amat kalidet mati. Ma ahut pen ke hem chitamjipo, ke so ahut ke than abang ave, son ta. Than abang ave. Oh. Kacharli osomar abang ko-an do? Kacharli osomar abang neli ta la-an langdun-o em he. Register hai ta langdun-o em, account maintenance langdun-e, labang ta langdun-e. Tangte labangso arong along, labangso LP school along master vangve dak komatsi kethan than nang chini ma? Oh, chini. Nelitum arong komatlo lake, Teron asangho. Komatlo ke? Dak do ma non? Doji. Kolo? Dhonsing Teron pu. Kolo? Alangli. Labangso school along jongsi master vangvedet pulo tangte nangliphansi nangpathan toi? Kalang, neliphansi nangpathan toi. Ko-an nangkepi ke? Chiklo jon pen 2000 hisap mane adap dap an mati. School ke. Amat. Chiklo jon pen 2000? Oh, an nang, nangpi. Acha, acha. Dak osomar abang ko-an do? Osomar ke total student ke bang 20 bak si do. Bang 20 bak si do. Ante master amen kopilo? Master amen dak nangtang master binong abang ke Harsing Tisso. Harsing Tisso. Alang konat pensi kevang vang? Diphu pen. Diphu pensi kevang vang. Diphu si kedo. Kalang, Diphu si kedo. Nangli 2000 kelong nangji longver ma? Kedamtang ningkan kelongver, non ta mo ningkan ijut ke nangkechokji. Ningkan ko-an pensi nangli lapuson 2000 pen ladak halabangso master apharman kethan pidunlo? Ningkan hini lo, pining non December lote. Pining December lote ningkan hini po. Labangso aphrang komatsi kethan? Labang ke hasut amethang si than than. Amethang si than. Master non aphi kevangvedet pi aphan lo? Mane gari pen accident lo amat akeng kachinglok. Akeng chinglokpon. Akeng chinglokpon. Mane amatsi vang-edet? Amatsi vang-edet. Alang nangliphansi pathan toi? Kalang. Nangli ne kacharli konat lo aphrang ke? Aphrang Hamren si kacharli. Hamren si charli. Konat charli ke? 10 an amat matric abang un-edetlo, hem kasiksak hai piduk ko ma. Matric siksak masi, hem kasiksak duk masi, matric angdeng abang ke un-edetlo. Un-edetlo. Hamren si charli. Kalang. Latum laso school ke kopi a medium lo? Lake English medium. English medium. Nangli kacharli ke? Kalang, English medium. English medium lo di. To. Labangso school dak LP school do inghum. Labangso inghum LP school along luthanbom athanbang abang motor pen chongkoi phit pu masi akeng tekok jok pulo masi Diphu dokok. Alangli nangthan atik pote. Labangso aphi abang ke ladak alangliphan si pethan to alangli si chiklung jon 2000 si longbom pusi nangchethanlo te. Labangso aphi akaprek kaprek akeso, akaprek kaprek akasiksak pen dak sorkar pen nangkerap kopima kedo kave labang ke. So-arlo atum aphan si neli arjupo, so-arlo atum akesung. Nei. Aputhak si neli arjupo. Nanglitum so-arlo atum keso kapadusi. Nanglitum so-arlo atum keso padusi pudam nangkoklo, soe sovoi pu ahut lo pulo tangte, osomar amahang kapathek nangji pu apor ahut pulo tangte konatlo keso chepon ke? Na ho, chepon thedetlo. Jirikindeng. Neli ke heme pisi apor dingpiklo. Seta long de. Amat ki pi pidunlo neli ke. Onasir apiso. Ha, Jirikindeng. Oh. Acha, acha. Longnilo neli ke pidunlo. Nangli pini puji ma? La ta heme pilo. Heme pilo ta neli ta thang ajat ta longle lang abang lo. Thang ta longle. Oh. Non nanglitum kar-inei kopilo ladak ho? Kar-inei ya tovar nelitum dam sungorat ke. Tovar long tovar. Nangpo, keso ke un-e ponlo, kedam kevang me nangpon alo nelitum kar-inei. Kar-inei ke tovar helo. Oh, tovar. Tene. Heme pi akran ta. Longle. Longle di. Alo ke pidun ta pate pupo yo. Amat longle. To. Sa, labangso arong along asa sitame ave. Ave. Labangso arong along kesung, son suri kesung angbong si do. Sitame government atum nangta nangtheklonglelang. Lasi government atum nelitum KAT News pen paklangdet pen aphi ladak kopisi nangkerapji ma, lake mo aphi si thekponlongpo, neli karju-i dolang labangso arat atum aphan, jongsi sorkar atum aphan nangtum kehangdun pen non nangpipedet pulo tangte kopilo pu-i ke? Je non kevangji lang arni. Nelitum ke jongsi government atum ta nangrap thekthe pulote nelitum vote abang ke jokdundedet seta chokpo bon. Puja abang si nelitum abang chimatha thuronglo. Mane athema damtang ta nelitum jokponbomlo seta thangnat ta nangkerap avedet mati. Lasi nelitum abang ke thangnat ta son nangkerap ave pulote vote abang ke jokdundedetpo. Ya la nelitum matha ke. Dak ladak keso chelang aphan ke rong along asa pini do nangji do ma? Dak nelitum arong abang area pulam chor hai. Asa kedo ke ha alum siar si do ko. ICDS do ma? ICDS do seta kelongtang aphi ningkan thom phli phak pho bak dolo. Seta nangjondet pen vangvepin la. Komatlo ke? Amen ke Moinang Lengpi. Moinang Lengpi. Konat asor lo ke? Non ke ha Jengkha si kelibon. Jengkha si keli. Vangvepin la. Vangvepin la, dak dak ke vangvepin la. Vangvepin la. First kejon ahut vanglo. Pare non aphi an ke vangvepin la. Neli ako nalong si arjupo. Ladak bangkoi. Ini, chok, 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 ini lo na, ini, chok lo. Dak labangso LP school along bangkoi student do pu. Latum aphan an ketun pipi do ma? Do, ladak LP school along an ketun mane ketun abang ta ne hem arloso lo amatsi ketunlo. Amatsi ladak school labang koi osomar aphan han an ketun pusitame. Hadak pen ration kosonlone, longlone, longlelone, chinine, amat ke netum abang dak ke tuntedetlo. Kelong ahut ta la president secretary la master atum vanve pulote netum itun ma tun thekthedet pote yo, ma tuntedet ite ma non lom, non laso ningkan ke ketunte ta chiklo jonni jonthom dolo. Jonni jonthom dolo, di. Ma haladak pen sang tong nangpeleledet ne, mate la sir atum tong hadak ulai dam ma ulai damdedetlone, mate president atum tong pine ulai ma bithukoklone, seta dak rong along ba school along abang nanglele amatsi netum tunpi thekthedetlo osomar atum ha. Ta. Nangkokrei, bodak osomar aphan tun pilongpo. Ya pan ka dikdar heni itum eko pulo. Dak pen Jirikindeng ke dai bhai ko-an kilometer do? Kilometer 6. Ne 12, ne 16 ne, ko-an ne, ne. Kilometer 7 ne la, ta. 7 ne, neli ke. Ta heloving lang dei. Heloving lo nangtum thanglong lo mente no. Jirikindeng kele aphan akaprek atovar dolang ma? Thang damlo netum lahelo. La isivet lo? Isivet lo netum. Lahelo. Lapen akaprek avelo dei? Avelo. Lang thidut ahor son pote koson lo? Lang thidut te damde dan naluti. Nanglitum bojar kedun aphi. Nanglitum bojar mar pini kechordun aphi jongsi lang thidut pote kevang ahut ke koson lo? Vangvedetpo. Ha, lang kethep lo, ha, lang kesan lo, don nangchedonpo, phan nangchedonpo, yo, netum ke. Non phan so sikur asang kangthum mone lo la ta. Ha. Mane, lang nangtum bojar kedun aphi jongsi lang thidut. Amat la don don si lang pote pote vang thidut. Ha, yo, kengbri yo, netum vang yo, yo, kengbri he. So nangsi lo netum vang. Kengbri nang lo. Asang abang, ha, ha, thak he. Sala ta. Balik helopik lo. Helopik di mati, la phan siksak lo he. So nangsi lo netum ke. Piduk so kali. Hanging bridge pen ma? Oh. Putha? Putha ta ingkeng bridge pen lo netum vang. Ingkeng bridge pen, dei. Ha mukhi me. Mukhi pen ha ingkeng bridge. Ha amsala yo netum vang. Ha yu. Asang abang bang ta Amreng alu me bang. Helopik lo. Anke kopulo netum kanghon dam bang jinso kali lo. Sanse. Yo ko-an yo. Adap nangchingthum lo. Komatne pini pulang kenangsot puke kado la sarpimar atum pen pulo, sarpi atum pen pulo. Si nangtum komatlo pini pulang ke? Pulo na, so pen so to. Pan ong jine pan, pan, pan. To neli kenangji abang ke, nelitum dak Sarucha arong ke tovar ta nangpo. Lapen tovar nang jongsi nangle, nangpetang pilo pulote. Lapen la aso field ta nangpaklam pinangji. Nelitum kacharli, pine game lo, lahei game ta nelitum charli thai ave. Lapen non tovar jongsi nangle pivek lo pulote la field abang nangpaklam pivek nangpo nelitum ha. Lapen sorkar me kerap lo la school ta nangpetang, mate school ta LP an ke nangpetang pinangpo. Accha, ladak LP school ke dolo he. Di seta ahem abang ke along kaprek kaprek LP school along ke bhari bhari ahem si the kelong lo. Ta dak ke pusi longledetlo. Dak ke nangkerap repo lo sorkar pen. Sorkar pen rap repo lo. Mar sorkar pen nangrap lo ma kimkidet ma, master atum? Nangrap redetlo, sorkar pen nangrap redetlo. Nangrap redet? Nangrap redetlo. Oh, oh, oh. Komat ha nanglipo? Komat Linus lo ke? Girding he. Linus. Oh, akur ke? Teron he, Teron Milik he. Linus Milik. Oh. Halasi contractor. Oh. Halasi chodetlo he. Chodetlo bang, nangpatangdedetlo. La helo, la he, helo yo non, non yok he. Makim makim no, patangdedetlo, ba no ne, apoisa chodetlo ne, mate koson ne. Amat ahem tangte bin. Ahem tangte bin lo. Yo. Anta rong asor lok lo cement ai hui roi ta. Oh, nangpelo roi dam ke? Hirundeng pen lo ti. Hirundeng pen. Kanghok lok lo. Kanghok lok lo. Oh. Asor master emang. La master asor de, Borphlo. Prafullo Bey. Oh, Dayar ne. Oh, Prafullo Bey. Penang aningkan aphrang labangso school aphan kekimji aphan, sorkar pen isi scheme denglo. Halabangso scheme deng pen alanglitum nangthanlo je ladak kekimji aphan cement, ita lapen sangti alanglitum ha Mukhim arong pensi, Kanghor pensi, arpu pensi latum dak an vanlo. Sitame halabangso ita kanghor, halabangso cement kanghor, labangso angthek abang ke dak ke avedet lo. Non jongsi angthek langdamji pulo tangte kalite rong asar nangchethan tap ma pu ten meme, kalite hala contractor atum si klemkledet labangso angbong si alam abang dokoklo seta ladak jongsi langdamji pulo tangte isi asapso angthek do, hem kekim lapuson angthek do ladak. Lasi laso ateng pen pulo tangte contractor atum lapen officer atum chelang si labangso hem abang ke chopidetlo mate, tangka panglim pichoklo pu abang ke lake klardak alam longponpo. Lasi kaprek komatne pini ningje dolang ma? Putha. Neli kaningje ke lapuson helo ha. Nelitum arong kevangji aphan pulo tangte penang an amun arleng kethe atum punon, pine police punon, mane DC punon, lahai atum ta kaphere do ba. Lasi neli kamatha ta. An arni pen vangvepin lang, ya lahai. Lasi kopine kaphere dokok lason tong vangvedet ma. Puja lahai. Aha. Isi alam punang le Team Karbi Anglong di, Karbi Anglong hadi. Latum ta isi ahormu kevang ke dak Sarucha kopulo ma do pu alanglitum ta nanghumri me mati. Sa alanglitum ta isi a-power do, council a-power do, pu pen seta me a-power an pu alanglitum methang ansi, si bichot lason aniyom si nanglerok lo. Rina Terangpi vanglo ma? Vanglo ma. Theklonglo ma? Theklonglo. Konat theklong ke? Neli ke aphrang ra chechini mati. Seta vangvepin na. Vangvepin lang. Pini nangchechak do ma? Nangchechak mane thang thang chechak che ilitum hangke. Nangchechak che. Ilish Ingtipi ke? Ilish Ingtipi ta vangve. Vangve. Sarucha arong along nangkahumri neli jirpo Mohon Teron pen ladak nangkahumri lapen nelitum aphan nangjadun Mukhim Ingnu Kangbura do Bey sangho alangphan ta neli amen enpon nangkok athe alangtum si nangjadunlo lapen nelitum along Jirikindeng OC Anthony Rongpi alangli sitame nelitum along king pen nangdun si dak Sarucha nangpilidunlo si alangli experience kopilo, ladak kopilo katheklong, la kevangsek kevangsek pen alangli kopilo kamatha pon, kopilo ka-feeling pon, labangso alamthe si neli alangphan arjuponji. Nangli Jirikindeng ahavar vangdet pen aphi kechengsi lang tahai bon ladak nangli jurisdiction arlo Sarucha arong along nangli kevang, lasi pini kevang along nangke nelitum along nangkedun along nangli feeling kopilo? Kalang ahok, neli ladak chiklo jon throksi lo. Te voiphit sitame Sarucha pu arong ke arjulong bomlo. Te voiphit sitame pini nanglitum along pensi mate lapu rong asar, Mukhim arong asar pen alanglitum pen cherap chetosi Sarucha arong ke kopunat ma, laso anglum si neli sitame nanglitum aphi aphi kengkam nangchejordunlo. Te voiphit sitame tovar abang ke chethan jokplotlo, athema ingnam arlo side tovar ta ave. Ingphat nangkebon ta along along lo. Te voiphit sitame lahai abang ke chethan masi jokplotlo. Ahokpet alam abang ke dukpikpik lo. Rat atum. Ahokpet ke nangli government employee. Kalang. Voiphit sitame India Constitution along masi lam kaningje ajakong ke pikok apotsi ahokpet ke humanity ground ahin pen jongsi nangliphan arjupon pulote labangso arong aphan sorkar pen kerap kenangsot kopi pilo theklong nangli? Ahokpet lo, sorkar pen langnam-etlo pote hako ko abang kopi pidang pine neli theklongle. Te voiphit sitame ladak isi school, isi institution ahem do. Ahok ladak hormu hortar le kevan pusitame siksak pi. Langnam-etlo pote. Non son nelitum laso school le langnam pusitame laso school along building sanction-et tahai pu mene. Te voiphit sitame hala transportation ahormu mate materials ahormu van un-edet pusitame halaso ahormu ladak kopi pisi ladak raw materials hai kelong halaso hem pen kim-etsi halaso value pen pangrumpet jat-etlo te ladak bhari hem keme asonsi neli jongsi alanglitum kim asonte langmesen ye pulo. Sorkar pen kerap kenangsot abang non kopi pisi theklong nangli? Pi pisi rap meme nangji sorkar pen? Ahokpet alam abang ke neli non bang bom pusitame solar a light abang ke theklonglo. Te ajo abang neli vangvedet apot ko-an tong ekar ne kekar ke neli vang theklongle. Te voiphit sitame tovar abang ke jongsi rat atum aphan jongsi pi pulote neli ahin pen sitame choningri pidunlo rat atum aphan. Nelitum duty kevang pusitame mate pine sitame joi thetpo. Tovar abang kenangsotlo. Tovar abang kenangsot. Nelitum Jirikindeng OC Anthony Rongpi pen sitame alangli dak pini nangkedun pen ketheklong tovar kaheno pen chenglok ladak arat kesung aputhak ke ketheklong pen alangli sorkar aphan sitame alangli choningri ponlo je ladak kerap kenangsot pu alamthe abang ke. Lapen ladak arong arlo vangdet pen aphi sitame nelitum dak theklonglo lapen ke dak solar do. Solar sitame, a solar abang ke tarhum hamlo sita ladak a bulb ave, a battery ave, a solar do chot lapusonsi thekpon longlo. Lasi labangso solar sitame alanglitum 3500 pensi kenamdun pusi nangthanlo. Lasi lason ladak arat atum aning ase joi, ladak arat atum kachingki me labangso avarsai cho-en pen penang an a contractor atum mate penang an abangphu, songjang achekrong atum alangtum aphan chongthui bomsi vangbom. Lasi pini nelitum ladak nanghumridet pen aphi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong kachipu atum, Sabka Saath Sabka Vikas pu kachipu atum lapen akehai Tuliram Ronghang pen keja labangso BJP government pen non ephrang kopisi rap ponji ma, nelitum ahin pen sitame choningri ponlo ladak te kerap kenangsot binong rap ponpe pulo tangte labangso arong arat atum pining pen ningkan 50 aphi sitame kachingthur abang ke avedetji. Kedamtang ko-an aningkan pen ne sitame Sarucha, Sarucha, Sarucha pu arong arjulonglo sitame pini dak kevang pen sitame nang anta kachingthur abang ke avedet lapen ke non ningkan 50 sitame kachingthur ponji labang ke angring theklongle. Lasi itum aphan kerap akenangsot binong pusi nelitum KAT News ahin pen sitame Team Karbi Anglong aphan non charibom BJP sorkar aphan sitame nelitum pen ta choningri ponlo. Pini nelitum dak kevai asai nambaten rat pen kachingki kachethan alamthe abang ke ladak pensi ington ingkoklo, kardom. Pini Pini birta pangjang abangke lapu-an si kangtonpo-iklo, dome thakme, kurvangthu.